Hoy, en Gira Mágica, especial Bandas de Sonido de los 90. Comedias románticas, dramas, musicales, acción o cualquier género cinematográfico tienen en su música un elemento fundamental para desarrollarse. En este programa te mostramos algunas canciones que hicieron a las películas que acompañaron. Hoy, después de medianoche en Gira Mágica, Bandas de Sonido de los 90.